א גוטן טייערע אידן, און ברוכים הבאים צו צווישן אונז נאמבער 39 כמנין מלקות. וואס עפעס כמנין מלקות? מען גייט עס מתקן זיין, יעדע זאך קען מען דאך מתקן זיין, יעדע זאך איז דא א גוטע חלק אויכעט, אונז גיימיר מתקן זיין מלקות, מענטשן שלאגן זיך אליין אדער זיי פילן זיך געמוטשעט און זיי מאטערן זיך מיט שוועריגקייטן, און אונז האבן דא רבי יוסף זאב בראווער וואס פרובירט צו געבן אביסל guidance, א טעימה פון וויאזוי זאכן קענען זיין בעסער, וויאזוי זאכן קענען גיין בעסער, יא רבי יוסף זאב, מסכים? כמנין ל"ט מלאכות, כמנין ל"ט עבודות וואס איז געווען אין משכן און בית המקדש. אה אה, דאס איז א פאזיטיוו איד. ס'איז א איד וואס קוקט מיט א פאזיטיוו בליק, און לאמיר גראד גיין צו די ערשטע שאלה. יא. okay. וואס דען? האסטו עפעס אנדערש וואס דו ווילסט טון? ניין. ניין. דאס איז עס. לאמיר טאקע גיין גראד צום ענין. ערלעדיגט. so, ווען איך הער אדער ליין א מעשה, ווערן די, ווערט די מעשה, די details ממש אויסגעשפילט ביי מיר אין קאפ און איך בין ממש דערינען און איך פיל עס מיט. okay, דאס איז נאכנישט קיין issue. די issue איז אז ממש עס זעצט זיך אריין, ס'ברענט זיך איין אין זיכרון, און יארן שפעטער ווען די, ווען איך קום באגעגן זיך מיט עפעס א situation וואס האט עפעס א שייכות נאר מיט די שרעקעדיגע scene וואס איך האב געליינט און איבערגעלעבט אין די מעשה, קומט ביי מיר ארויף דער גאנצער פחד ווי גלייך איך וואלט יעצט געווען דערין און איך וואלט עס מיטגעלעבט, לדוגמא, איך האב אמאל אלס teenager געליינט א מעשה פון א קאר וואס איז אנגעפילט געווארן מיט gasoline ביי א gas station, און ארויסקומענדיג האט א צווייטע קאר אריינגעזעצט אין דעם אנגעפילטן קאר, און דער קאר האט האט אויסגעפלאצט אין פלאמען, ס'האט זיך גענומען פלאקערן, זאגט פון דעמאלטס און ווייטער ווען איך בין געווען אין קאר האב איך געהאלטן די הענט אויפן buckle, ready אויפצומאכן די seat belt און קענען ארויסשפרינגען, און שפעטער נאך ווען מיט די ווען איך האב געהאט קינדער האב איך געהאט א פחד אז די זעלבע פחד נאך פון יענע מעשה וואס איך האב געליינט אלס teenager, איך assume אז ס'איז א פרוי, יא, ווי סאונדט עס, איז א דאגה וועגן קענען ארויסשלעפן אלע קינדער באצייטנס פון קאר, שוין. איז די שאלה איז, די fear איז זי שוין איבערגעקומען, שוין נישטא, אבער זי האט אסאך אזעלכע סארט fears, ממש טראומא, PTSD, post traumatic stress disorder, און זי לייגט צו מיט א נון בית אז כ'האב אסאך intense, שטארקע געדעכטע פחדים און phobias, און כ'האב טאקע אויפגעהערט ליינען שרעקעדיגע מעשות, אזעלכע זאכן וואס trigger ן, קענען ביי מיר eventually trigger ן אזעלכע מצבים, אבער קיצור תכלית, וואס טוט מען? און אויך, ווי לאנג נעמט עס, יוסף זאב, ווי לאנג נעמט פאר א שאלה צו ווערן געענטפערט? ווען קען יענער ערווארטן די תשובה זאל, די שאלה זאל ווערן אדרעסירט? ווילסט אנפאנגען פון די צווייטע? איך מיין מהיין אדער אל, יא, נישט ראשון ראשון אחרון אחרון, מיר גייען all the way אלעס, פון די לעצטע ארויף. צוריק ארויף. so די לעצטע שאלה, ווי לאנג ס'נעמט פאר א question צו ווערן געענטפערט, ס'איז נישט דא קיין כלל אויף דעם. but ווי בעסער קלארער קערצער און מער צו די זאך דיין שאלה איז, האסטו מער chance עס זאל ווערן געענטפערט, ווי מער relevant ס'איז פאר אסאך מענטשן אדער ווי אינטערעסאנט ס'איז, ווי וויכטיג ס'איז, אזעלכע סארט זאכן, נישט ווען דו גייסט שרייבן ס'איז urgent ענטפער מיך עס נעקסטע וואך וועגן איך מוטשע מיך, וועגן דאס איז נישט די מטרה פון די ליין, די מטרה פון די ליין איז מער די information, מער די אויסשמועסן, מער צווישן אונז גערעדט, ס'איז נישט קיין SOS און ס'איז נישט קיין 911. נישט קיין 911, ס'איז נישט קיין, אפילו נישט קיין שום medical, נישט mental, נישט emotional advice, ס'איז just אויסגעשמועסט צווישן אונז. okay. כמעט פאר entertainment, כמעט. ס'איז נישט ממש, ס'איז אויך לתועלת, אבער נישט אויף די SOS level, נישט אויף די, כאילו אויב דו האסט יעצט א fear און וועגן דעם call סטו יעצט, אדער האסט יעצט עפעס א שוועריקייט, דאס איז נישט די, צווישן אונז גערעדט איז נישט פאר. help וואס דו דארפסט יעצט immediately, פאר דעם איז דא א bunch organizations, פאר דעם האב איך מיין פריוואטע number whenever איך בין available, אבער די column דא איז נישט געמאכט פאר זאכן, און ממילא האב איך נישט קיין קלארע timeline, אז שיקסט אריין א question קענסטו expect ן א answer ביז דעמאלטס און דעמאלטס, ס'ווענדט זיך אין די quality פון וויאזוי דו האסט עס presented, און די quality פון וואס אין די question ליגט, און וויפיל ס'קען זיין relevant פאר אנדערע אנדערע מענטשן. געוואלדיג. Having said that. יא. נאך א נקודה איז אז אונז זעמיר נאר דא צו אנגרייטן די שמועסן, ס'איז אויך דא א מערכת וואס זיי לייגן עס ארויף, און אונז זעמיר נישט אייביג on top פון ווען ס'גייט ארויף וועלכע שמועס, so דאס איז נאך א זאך וואס איז נאר אינדרויסן אונזער קאנטראל. Having said that האבן מיר געענטפערט די. צווייטע שאלה. די ערשטע שאלה, די whatever, די לעצטע שאלה וואס דער שואל האט געפרעגט, דו האסט עפעס צוצולייגן אויף דעם? ניין, זייער גוט געזאגט, שיין גע cover ט. Okay. לאמיר גיין אויף צוריק. די נון בית איז געווען נאך די גאנצע. גאנצע שיינע די געשיכטע געשעעניש, וועגן די יא. געשיכטעס. יא, איז איז א קליינע נכתב, יא, א קליינע נון בית, I have a lot of intense fears and phobias in general, דאס איז בעצם די תירוץ אויף אויף די די גאנצע גאנצע געשיכטע אויבן. Stopped reading scary stories, okay, that's nice, but that doesn't treat the core פון די issue. יא, דאס איז א trigger, ס'איז נישט די עצם פראבלעם. יא, און ממילא וועלן אלע פארשטיין, לכאורה וואס איך און דו פארשטייען, אז אז דאס געשעט נישט ביי יעדע מענטש. וועלכע מענטש האט פחדים? א מענטש וואס האט בעצם באהאלטענע פחדים אינעווייניג אין זיך, און די סיסטעם, די מח סך הכל create די links פון whichever feelings דו פילסט anyway אינעווייניג אין דיר, צו זאכן וואס דו ליינסט אדער experience ט אדער דו הערסט. אין אנדערע ווערטער, any אנדערע מענטש וואס האט געליינט די זעלבע fiction story פון די קאר וואס וואס איז געווארן אנגעפילט אויפגעריסן. מיט געז און עס האט אויפגעריסן, די אנדערע קודם כל זיי גייען שפעטער אריין אין א קאר, זיי כאפן אפילו נישט אז מ'האט יעצט אריינגעלייגט געז, זיי זעען די וואסער אדער די ביר אדער די sandwiches וואס מ'פארקויפט און דארטן. דאס נעמט אריין מענטשן וואס האבן אויך די נטיה אז בשעת זיי פאלן אריין אין די מעשה, און בשעת מעשה לעבן זיי עס ממש מיט. בשעת'ן ליינען מיין איך okay, צו זאגן. So דא ברענגסטו מיך צו נאך א נקודה, אז ס'איז certain types of people וואס זייער קאפ ארבעט אויף זייער א creative און vivid way, like ווער איז מצליח אראפצוגעבן א ניגון מיטן, ס'איז דא אסאך מאל איך האב עס געהערט סתם, איך רעד פון זינגען איך בין אביסל related צו דעם, איך געדענק איך האב עס געהערט מער ווי איינמאל פון composers ווען איך האב געזינגען זייער ניגון אזוי ווי like דו האסט סאך בעסער ארויסגעברענגט וואס איך האב געמיינט צו זאגן מיטן compose ן מיין ניגון, like ווען איך האב compose ט די ניגון האב איך געוואלט עפעס ארויסברענגען, איך ווען איך האב עס אריינגעזינגען אדער אראפגעשפילט האב איך אפילו נישט מצליח געווען עס אזוי גוט ארויסצוברענגען מיין אייגענע message אזוי ווי דו ווען דו זינגסט עס אראפ ביסטו מצליח ארויסצוברענגען מיין message. Wow. ס'טייטש איך און די, דאס איז איינע פון מיינע talents אויף די זאך, און ס'איז דא מענטשן מיט זייער רעדן, יא למשל דו מיט דיין רעדן ביסט אויך אסאך מצליח ארויסצוברענגען זייער קלאר א געוויסע זאך, שרייבערס, מעלערס, איינער וואס איז מצליח גוט, איך האב ליב געהאט די אויסדרוק, די vivid, ווייסט איך מיין, דאס איז עס, איך פיל באמת איך לעב מיט אז די מענטש איז יעצט געגאנגען אין גאס און איז ארויפגעגאנגען די steps און ער האט אריינגעקלאפט. און דאס איז okay, דאס איז דאס איז פשוט totally okay, א דאס האב איך געוואלט נטיה, זאגן, אז יא. די מינע מענטשן, יעצט so, אייביג פרעגט מען ווען ווייס איך וואס איז, ווען אז דאס איז okay, אבער די עיקר, די עיקר נקודה מיין איך איז די אנדערע זאך, אז ס'ברענט זיך איין און ס'ווערט א trigger. און ווען ס'שטעלט זיך צוזאם ביידע. יא. ס'טייטש אויב דו האסט עפעס fears anyways אינעווייניג אין דיך, וואס דו האסט דאך דיינע fears for whatever reason, דו ביסט דורכגעגאנגען א געוויסע trauma, צו מיט א מיט א capital T, צו א גרויסע איין מעכטיגע trauma וואס דו האסט געהאט, סיי צו דו געדענקסט עס פונקטליך סיי צו נישט, אדער סיי קלייניקייטן, ווייל יעדע מאל ווען דו גייסט צוריק גיין, ס'איז דא מענטשן וואס פילן געוויסע feelings ווען זיי טרעפן זיך אין געוויסע פלעצער, דאס האבן מיר שוין אמאל גערעדט וועגן דעם, trauma, anything קען עס trigger ן, smell, anything פון די פינף חושים קען עס trigger ן, ווען דו זעסט א געוויסע זאך, ווען דו הערסט א געוויסע זאך, ווען דו smell סט א געוויסע זאך, ווען דו פילסט א געוויסע זאך, אדער ווען דו ביסט אין א געוויסע פלאץ אדער אין א געוויסע צייט, ס'איז דא מענטשן וואס whenever זיי האבן געהאט א trauma, ס'קומט די יענע date אדער יענע פלאץ אדער יענע מענטשן אדער יענע colors אדער יענע smells וואס זענען related צו די צייט גייט דיך trigger ן די זאך. אויב דו ביסט נאך א creative מענטש אויכעט, און ווען דו ליינסט א story זעסטו עס אזוי שטארק און טיף אזוי ווי יענער איז מיטגעגאנגען, און דו האסט אליין אויכעט געהאט געוויסע traumas, דאס איז לכאורה די צאמשטעל וואס די מענטש לייגט אראפ. אזוי אזוי טראכט איך. דאס זאג איך פון אויבן פון אויבן אויף, יא? סיי וועגן די וועג וויאזוי יענער שרייבט עס אראפ, זייער זייער גוט ארויסגעברענגט קלאר און שטארק די גאנצע זאך, און סיי וועגן דעם נון בית אז זי האט סתם אזוי fears און phobias אין general. יא. יעצט ס'קען זיין אויך אנדערע זייטיגע זאכן וואס ס'איז לאו דווקא trauma, אנדערע unsafe זאכן וואס די מענטש האט דורכגעמאכט וואס דאס איז גורם פאר א מענטש. יא. ס'איז קלאר, מיין יענע אליין מיין איך, ווען דו ביסט די ביסט די עקספערט דא, אבער איך סתם אזוי ווי קוקן עס אלס א פשוט'ע מענטש ליינענדיג די שאלה, איז זייער יענער אליין לייגט אריין די תשובה אין די שאלה, דערציילט א מעשה, איך ליין עפעס א זאך וואס איז שרעקעדיג, איך לעב עס בשעת מעשה איבער, און ס'בלייבט ביי מיר אינעווענדיג, און ס'ווערט גע trigger ט פון זאכן וואס זענען זייער אומשולדיגע נארמאלע טאג טעגליכע activities. דאס איז בעיסיק, כ'מיין דאס דאס דערציילט דא די מעשה, די מעשה וואס דו זאגסט דא. איז די שאלה וואס איך פרוביר צו פארענטפערן. דאס איז די שאלה וואס איך האב געזען, און איך האב עס פרובירט צו פארענטפערן מיט צוויי וועגן. ערשטנס, קודם כל, אזוי ווי דו זאגסט, די מענטש וואס וואס לייגט עס אראפ, זעט זייער א א טיפע זאך און connect דערמיט אין זייער א טיפע וועג. די צווייטע זאך איז, אז די רגע די מענטש שרייבט מיך, איך האב אסאך fears און phobias, ווייס איך אז ס'איז דא עפעס וואס drive ט, וואס מאכט אז די מענטש, און און ווען יענער, און ווען ליינסטו א book ווי איינער, ס'קען זיין די תשובה איז יא אויף די קומענדיגע שאלה, און די ליינסט א book ווי איינער איז ארויפגעגאנגען אין עפעס א שיינע פלאץ און געטון עפעס זייער א enjoyable רואיגע solid זאך, פילסטו אויך מיט די tranquility און די געשמאק וואס יענער האט אין זיין נפש? ס'קען זיין, אפילו אויב די תירוץ איז יא, איז נאכאלץ, אבער ס'קען זיין די תירוץ אפילו אויף דעם איז ניין, דאס מיינט אז בכלל אז די גאנצע שורש דערפון איז פחד. די bottom line איז לכאורה וואס אונז ווילן איבערגעבן פאר די מענטש איז, זיי שטארק aware פון ווי די feelings קומען. קומט עס plain וועגן ביסט creative און טיף און און זייער געפיליש און emotionally developed to a certain level, אדער קומט עס וועגן fears און traumas, אדער וועגן ביידע? okay so okay די נעקסטע שאלה איז, wow ס'איז sound ווי א שטיקל פשעטל, okay לאמיר גיין אזוי לאמיר אנפאנגען יא, די א מענטש וואס איז אויפגעוואקסן, און איך describe דא מיין איך רוב מענטשן, איז אויפגעוואקסן אז אלעס וואס טאטע מאמע האבן געזאגט און אלעס וואס טאטע וואס זיי האבן געזען טאטע מאמע טון איז אויסגעהאלטן, נישט סתם אויסגעהאלטן, נאר דאס איז די ריכטיגע וועג, נאר אזוי נישט אנדערש, דאס איז די וועג, תורת משה, כ'מיין נישט תורת משה אלס די הלכה חלק, נאר אזוי ארבעט א קינד, א קינד זעט א זאך, ער זעט די עלטערן טון א געוויסע זאך, במושכל ראשון by default, דאס איז די וועג, אנדערש איז שוין נישט גוט, זיכער נישט אזוי גוט, okay. איז דורכגעגאנגען א תקופה, און די קינד איז אונטערגעוואקסן, די קינד איז שוין גרויס, שוין זייער גרויס, יא, לאמיר זאגן 20 יאר, און דאס קינד כאפט אז ס'איז דא געוויסע זאכן וואס די עלטערן האבן געטון, אדער טוען, וואס איז נישט אזוי אויסגעהאלטן, ס'איז נישט אזוי okay. יעצט, לאמיך צולייגן, אונז גיימיר אוודאי נישט אריין וואסערע מין סוג זאך מ'רעדט דא, מ'רעדט נישט צו זייער התנהגות, צו געוויסע הלכות, השקפות, אונז גיימיר אננעמען אז ס'איז זאכן, ס'טייטש אז דאס וואס די קינד האט באמערקט אז די אז אז זאכן וואס די עלטערן טוען זענען נישט אויסגעהאלטן, מיינט מען נישט אז די קינד פארשטייט בעסער ווי די עלטערן, אדער וויל נעמען א אנדערע השקפה, נאר א זאך וואס איז clear cut, ס'איז נישט בסדר, יא? ס'איז נישט okay. איז וויאזוי קען מען אנפאנגען אנהאלטן ממשיך זיין אז בלייבן אז דאס קינד איז א גוט קינד א פאלגזאם קינד האט זיך צוגעשטעלט מיטגעפארן און אבער מ'איז מיטגעפארן אלע יארן מיט די הנחה אז דאס איז טאקע די ריכטיגע וועג און דא איז אבער געשען אינמיטן א איבערבראך און יעצט ווייסט שוין די קינד ווייסט שוין און די ערוואקסענע שוין יעצט ווייסט אז ניין אסאך זאכן זענען נישט okay אדער געוויסע זאכן זענען נישט okay. איז וויאזוי פאר איך ווייטער מיט צו זיין א גוט, געהארכזאם, פאלגזאם קינד, א גרינג קינד וואס האלט מיט, וואס פארט מיט מיט די פראגראם, אבער בו בזמן ווען איך ווייס אז א' ב' און ג' זענען absolutely נישט okay. so, דאס איז די שאלה אויב כ'האב עס גוט פארשטאנען. so מיין שאלה יעצט איז אזוי ווי, די שאלה איז אזוי ווי, צו איך דארף יעצט טון עפעס אנדערש אין מיין לעבן, אדער וויאזוי deal איך דערמיט internally אז ס'דא, איך בין צושאקלט געווארן. זאכן וואס כ'האב געטון ווייל כ'האב געהאלטן אז ס'איז זיכער גוט, וויאזוי קען איך ממשיך זיין מיטצופארן מיט דעם יעצט ווען איך ווייס אז ס'איז נישט גוט? כ'בין אליינס נישט פונקטליך קלאר. קיצור, דאס איז די scenario. נו יוסף, האסט עס, נעם עס און טו דערמיט וואס דו פארשטייסט. amazing, amazing question קודם כל. יא. מ'קען זעהן אז דו האסט זיך מחיה געווען צו אויסשמועסן דעם פשעטל פונעם question. ניין. כ'האב געטון מיין best. כ'האב באמת, איך וויל באמת, כ'האף אז דו זיין א גוטער שליח יענעם צו העלפן. כ'האב גע try ט מיין best אויסצושמועסן א זאך וואס זעט אזוי complicated אויבן אויף פאר מיר. וואס איז די complication? וואס ווי, ווייל קודם ווייל איך ווייס נישט פון וואס מען רעדט, יא. און איך ווייס נישט פונקטליך וואס יענער וויל, וואס יענער וויל יעצט פון דיר. לאמיר זאגן. איך פארשטיי יענעם, איך פארשטיי די מוטשעניש דערפון. אבער וואס, בקיצור, דו פרובירסט דיך אבער ענטפערן אזוי ווי הלכה למעשה, הגם דו פסק'סט נישט, געבסט נישט קיין advice, אבער דו רעדסט אין די direction פון אויף תכלית וואס זאל איך טון, איך ווייס נישט פונקטליך ווי וואס די שאלה איז. כ'וועל דיר זאגן די feeling וואס איך האב געפילט בשעת איך האב געהערט די question. okay. און כ'האב עס צוויי דריי מאל געטרייט אזוי ווי צו איבערטראכטן, ס'קומט נאך אלץ ארויף. איך מיין אז די bottom line דא איז אז די question ווערט אראפגעלייגט זייער black and white, like ווען איך בין אויפגעוואקסן האב איך געוואוסט אז אלעס וואס מיינע עלטערן טוען איז קודש קדשים, און יעצט ווען איך בין געווארן גרעסער און איך הייב אן צוריקקוקן. זעט מיך אויס אז ס'איז ס'איז נישט געווען אזוי אויסגעהאלטן אדער ס'איז completely wrong, און וואס ס'באדערט מיך, וואס ס'זעט מיך אויס אז וואס ס'באדערט פאר דער וואס פרעגט דאס, איז די black and whiteness דערפון. אהא okay, איך האב עס נישט געזען, again וועגן דעם, ניין, איך האב געזען ווי, איך האב געפילט אז ס'איז א emotional קלעם, emotional קלעם. וואס מאכט די emotional קלעם פאר unbearable איז די black and whiteness. Meaning, meaning, מיינע עלטערן זענען אייביג גערעכט, there is no two ways about it. די, די, און אזוי איז עס, א קינד וואקסט באמת אויף אזוי. Okay, so דאס איז okay. די, אלעס אין די question דא איז okay, די גאנצע scenario פארקערט. ווען דו האסט אנגעפאנגען אויסרעכענען אז אז דער וואס פרעגט די שאלה לייגט עס אראפ אזוי ווי ס'איז אייביג דו האסט געגעבן א לייג צו, דאס איז די scenario פון אונז אלע, אונז אלע וואקסן אויף אזוי, ס'איז אייביג אזוי. אז די וואס די עלטערן טוהן איז קדשי קדשים. און דאס איז amazing, כ'האב דיך געוואלט געבן א, כ'האב דיך נישט געוואלט אפהאקן, אבער כ'האב דיך געוואלט צולייגן דעמאלטס אז אין א געזונטע שטוב, like ווען זאכן זענען גוט, דאס מיינט אז די question ווערט געפרעגט אויף א געזונטע שטוב, די question איז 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 א גוטע question, ס'איז א ס'איז א וויכטיגע ריכטיגע זאך. די צווייטע האלב געשענט נישט אייביג, און אפילו ווען ס'געשענט יא איז עס נישט אייביג אין אן extreme level, די extreme ends, פון איין end ווען איך בין געווען א קינד האב איך געוואוסט אז אלעס וואס מיינע עלטערן טוען איז amazing הייליג און געוואלדיג און גערעכט, און יעצט ווען איך בין גרויס צו כ'האב realized צו כ'האב פארשטאנען צו כ'האב געלערנט אדער געזען אז whatever זיי האבן געטון איז wrong, לאמיר זאגן מ'רעדט פון abuse, לאמיר זאגן מ'רעדט פון I don't know, ס'קען זיין הלכה'דיג, ס'קען זיין השקפה'דיג און ס'קען זיין psychological, יא, ס'קען זיין אסאך מיני זאכן, און איך קען באשטיין עס צו לאזן אזוי אן אריינגיין אין די details, ווייל די question איז די קאנצעפט וויאזוי קען א קינד וואס איז אויפגעוואקסן און געוואוסט אז אלעס איז קודש קדשים, ביז ווען איך זעה אז ס'איז completely wrong. So די אלעס קודש קדשים און completely wrong דאס איז וואס ס'מאכט זייער שווער. מיין direction, מיין, וואס איז דיין but? מיין but איז אויף מיר אליין אז איך האב נישט אזוי שטארק באמערקט אזוי ווי פארדעם איז געווען אלעס גוט און יעצט איז אלעס אפגעפרעגט. כ'האב מער, מיר sound ט עס, again, מיר sound ט עס מער ווי ס'איז דא cracks, געהאט א אויפגעבויטע בנין אין קאפ און ס'האט זיך געמאכט cracks. ס'איז איין זאך וואס איז מיר נישט קלאר, איך ווייס נישט ווי די. ווי די, כ'ווייס נישט אויב ס'איז נוגע אפילו, ווי די cracks זענען, אין וועלכע תחום פון לעבן, און בעיקר דאס וואס מיין שאלה איז, like, וואס האב איך יעצט צו טון? אזוי ווי, ס'איז דא געוויסע זאכן וואס כ'האב יעצט געטון בתורת א קינד פון די שטוב וואס איך ווייס אז ס'איז נישט אויסגעהאלטן, זאל איך ממשיך זיין עס טון אדער נישט? אדער מיין שאלה איז וויאזוי איך קען יעצט בלייבן מיט די רעספעקט און די אמונה אין מיינע עלטערן לגבי די זאכן וואס זענען נישט גע prove ט געווארן wrong, לאמיר אזוי זאגן, לאמיר נוצן שטארקע ווערטער עס illustrate ן, ווי דארט מ'איז נישט גע prove ט געווארן ווייטער פארן מיט דעם מיט די גאנצע trust און מיט די גאנצע אמונה, איך פארשטיי נישט פונקטליך די emotional part, איך מיין אז איך פארשטיי. לאמיך דיך עס אויסשמועסן, איך מיין אז די עלטערע teenager, לאמיר זאגן, וואס האסטו געזאגט, 20 יאר אלט, מיינט, האלט, טראכט, אז כדי צו קענען בלייבן אין שטוב ביי די עלטערן, און זיך פילן גוט און nice און comfortable, מוזן זיי גלייבן די זעלבע belief פון די קליינע פינף, זעקס, זיבן, אכט יעריג קינד, אז אלעס וואס מיינע עלטערן טוען איז געוואלדיג, ווייסט מיין טאטע האט א בלוטעדיגע פאסיק, ווייסט די, איך בין מיין טאטע שטערקסטע. ווייסט איך מיין די קאנצעפט, דא הייבט זיך עס אן, דיין כדי צו זיין nice און גוט און ווארעם און related גוט צו דיינע עלטערן, מוזטו נישט האלטן דיין בליק אויף דיינע עלטערן אזוי ווי אלס קליין קינד. כבד את אביך ואת אמך change ט זיך אויכעט מיט די יארן, נישט אז ס'טשעינדזשט זיך אז דו דארפסט נישט מכבד, פונקט פארקערט, דו דארפסט מכבד זיין יעצט פון א אנדערע פלאץ, און ס'מיינט נישט אז ווען דו זעסט דיינע עלטערן עפעס טון wrong מיינט עס אז ס'איז right, הגם א קליין קינד קען עס נישט פארשטיין, אבער א עלטערע קינד קען עס יא פארשטיין, און דו קענסט נאך אלץ וויסן אז abuse אדער whatever whatever ס'ווערט גערעדט וואס זיין עלטערן האבן געטון wrong, צו הלכה'דיגע זאכן, ס'איז wrong, און אין די same time בין איך אויכעט connected און related צו מיינע עלטערן, און נאכאמאל, כ'זע אגאנצן צייט זייער אסאך פון די questions קומען down צו differentiation, און הלוואי זאל איך מצליח זיין, אפשר וועל איך עס איין טאג ארויסגעבן אויף אידיש עפעס א גוטן ביאור אויף וואס differentiation מיינט, אבער די קאנצעפט איז דאס, איך קען זען די אמת, איך קען זיין מיך, אפגעטיילט פון דיך, זען זאכן objectively, און נאך אלץ קען עס זיין related, און emotionally connected, און אפילו nice און אין א positive way, אפילו ס'איז דא זייער אסאך זאכן וואס איך האלט אז דו טוסט wrong, אדער. און ס'איז אויך אסאך מאל אבער די פראבלעם איז ווען מ'איז נישט differentiated ווערט מען אזוי אויפגערעגט און אזוי ווייל מ'איז אזוי deeply connected אין אזויפיל מיני וועגן, איך זע עס א גאנצן טאג ווען איך ארבעט מיט משפחות, מענטשן מיט low differentiation, מענטשן וואס זענען מורא'דיג שטארק enmeshed איינער מיט די אנדערע, טאטעס מיט קינדער, זייער אסאך ביי צווילינג זעט מען עס, איז זענען מורא'דיג מורא'דיג נאנט איינער מיט די אנדערע, פאר זיי איז שווער צו קענען מאכן sense פון די מיני זאכן, און זיי טרייען זיך א גאנצן צייט צו פיקסן איינער די אנדערע, און איך מיין אז דאס קען אויך זיין גאנץ וויכטיג, הער אויף פיקסן, הער אויף אויפקלערן, טענה דיך נישט. הער אויף נעמען אחריות אויף זאכן וואס זענען נישט דיינס, אפילו מ'איז מורא'דיג מורא'דיג נאנט, אבער ס'איז פארט, זיי זענען דא, איך בין דא, אפילו די ערשטע דא מיט די צווייטע דא איז איינס לעבן אנדערן, אפילו ס'איז דא אסאך פעדעם וואס connect ן די צוויי דא'ס. יא, so אין אנדערע ווערטער, צוויי נקודות, די ערשטע נקודה איז די non black און white, ס'איז מער gray, ס'איז נישט אלעס הייליג, אלעס wrong אדער completely wrong, און די צווייטע נקודה איז די איז די differentiation, ווי בין איך אפגעטיילט און און אליינס responsible פאר מיינע זאכן און less responsible אויף אנדערע און. און דאס לעבן איז gray, דאס לעבן איז נישט black און white. so I guess אז יענער האט עס געכאפט, יענער איז אנגעקומען צו די point, יעדער קומט אן צו די point, יענער איז אנגעקומען צו די point אין לעבן, ער האט זיך געטראפן שטיין מיט די fact אז דאס לעבן איז gray, אדער colorful, וויאזוי מ'זאל עס נאר באצייכענען, נישט black און white. און די skill צו deal ן מיט גוטע gray זאכן איז differentiation, גוטע differentiation ווען איך שטיי דא, איך בין איך, און דו שטייסט דארט און דו ביסט דו, איך דארף דיך נישט פיקסן, איך דארף דיך נישט פארענטפערן, און ס'מעג זיין אז כ'האב אמאל געמיינט אז זאכן זענען מער, איך בין געווארן אביסל עלטער, איך ווייס אז נישט, און ס'איז אויך נישט פון black צו white, פון אלעס הייליג ביז אלעס wrong, ס'איז אויך דא אביסל אינמיטן. okay. Appointment קען מען book ן מיט רבי יוסף זאב בראווער דורכן call ן three four seven, four seven zero, eight one five one אריינצושיקן שאלות ביי טעקסט אדער לאזן א voicemail אויכעט, יוסף זאב, יא? קורץ און קלאר און. קורץ און קלאר און. סיי קלאר אין די contact, אין די context, יא, די די זאכן וואס דו זאגסט זאלן זיין קלאר ארויסגעזאגט, און סיי איך זאל הערן וואס דו רעדסט, אסאך מאל הער איך נישט. אה, wow, ס'איז פאר נישט א שאד. אסאך מאל הער איך, כ'האב שוין פרובירט אפאר מאל אויפצושפילן מיט דיך דא voicemails וואס ס'האט אויסגעזען ווי יענער רעדט פון א אינטערעסאנטע subject, און אבער מ'האט נישט געקענט הערן וואס יענער רעדט. יא, okay. דער number ווי יא צו רעדן קלאר, און לאזן קלארע messages, און האפנטליך באקומען גוטע קלארע תשובות, גוטע קלארע direction, איז three four seven seven six six three three four four, three four seven seven six six three three four four. גרויסן שכוח ר' יוסף זאב, און הצלחה רבה. א שכוח ר' פנחס.